Maloclusión no tiene relación con bruxismo, nada. Bruxismo es solo algo que cambia en mayor problema todos los daños oclusales por la sobrecarga, pero no hay relación oclusal con bruxismo. Bruxismo es un problema que nosotros debemos tratar, pero con un diagnóstico ideal, preciso, que nosotros necesitamos comprender si es un bruxismo primario, secundario, un tipo de bruxismo y cómo hacer este tratamiento mucho além de las placas oclusales.